Den sangkolai sabana iyo kironyo denai hanyo pau bet luko. Den sangkolai sabana iyo kironyo denai hanyo pau bet luko. Spesial Aulia. Mani kato dene tadayo rasoka sampai di junjayo. Den sangkolai sabana iyo kironyo denai hanyo pau bet luko. Den sangkolai sabana iyo kironyo denai hanyo pau bet luko. Hilang adik lah denai cari hanyut lah denai ranangi. Delta hati apa padayo labasu mangkota seso. Delta hati apa padayo labasu mangkota seso. DJ Rizal. Di kambang gale di kakak gale adi balabo indah. Manyasa denai manyasa awak nan iyo de urang indah. Nili cando api mamakan sakam baru dah nampak nyato di dalam. Pak itu bananan denai rasokan dalam bayo ba indakan. Ba itu bana nandeni rasokan dalam bayo ba indakan. Den sangkolai sabana iyo kironyo denai hanyo pau bet luko. Den sangkolai sabana iyo kironyo denai hanyo pau bet luko. Aulia musik si kabur. Dele mani kato dene tadayo rasoka sampai di junjayo. Den sangkolai sabana iyo kironyo denai hanyo pau bet luko. Den sangkolai sabana iyo kironyo denai hanyo pau bet luko. Hilang adik lah denai cari hanyut lah denai ranangi. Tetapi apa padayo labasu mangkota seso. Delta hati apa padayo labasu mangkota seso. Nele di kambang gale di kakak gale abi balabo indah. Manyasa denai manyasa awak nan karen de urang indah. Nele cando api mamakan sakam baru kadampak nyato di dalam. Ba itu bananan denai rasokan dalam bayo ba indakan. Ba itu bananan denai
kolai sabana iyo kironyo denai hanyo pau be luko den sang kolai sabana iyo kironyo denai pala pesa sak sajo. Abik saudara kembali di sini baru dihadirkan